Ассаламу алайкум ва рагьматуллагь. Межитге гиргенде тагьият намаз гьакъындан сорай бир адам. Муна дуа этиле турамыса, яда намаз чакъырыла турамыса, нечик этсин деп. Олтурмай, олтурмай, шо дуагъа къошулсун, намаз чакъырамыса, намаз чакъырагъангъа жавап берсин, эретургъан гьалда, сонг тагьият къылсын. Гьатта хутба эте турамыса да жумагюн имам шогъар тагьият намаз къылма гёрсете гелген гишиге. Дагъы намаз гьарам хутба этегенде, шо намазны гёрсете. Тагьият намаз деген межитни сыйлап къылгъан эки ракаат намаз. Бирев сорай, хатмуну маънасы не затдыр дей. Хатму, Къуранны хатм этген деп айтсакъ, Къуранны битдирген, башындан башлап, артына ерине Къуранны охуса, шогъар айта хатму деп. Булай тарикъатда хатму хаважака деп бола. Ону сорама сюемиса, о бай шайыхланы оьзлени бир вирти бар, юрютеген заты жума гече, итни гече юрютюлеген, охулагъан къулгьулар, шулай аламнашрагьлар, шулай затлар бар шонда. Шогъар айтыла, о тарикъатдагъы хатмуну сораймыса. Бирдагъы сораву, рабита этмек ширкге саналамы? Бу устазланы, мюридлени арасындагъы затны сорай бу. Булай рабита деген зат, дагъы Аллагьдан бир устазны баракатын Аллагьдан умут этмек. Аллагьдан тилемек, Аллагьдан умут этмек, бир устазны Аллагь магъа баракатын тийдир. Рабита шол. Шолай Аллагьдан сен бир устазны баракатын умут этген булан о Аллагь ортакъчы тутгъан болмай. Гьали биз гьажгъа баргъанда Каъбада Гьажарул Асвад деп таш бар, женнетден тюшген. Шону оьбебиз. Шону баракатын умут этип, шону оьбегенде ким не, Аллагь, магъа шону баракатын тийдир дагъы деп оьбебиз. Шону йимик зат шу, устазны баракатын тийдир Аллагь магъа деп Аллагьдан тилемек. Булай биревлени эсине гелемисе ярай, къуллукъ ала дегенде, устаздан, шайыхдан къуллукъ алса, шогъар къуллукъ эте, шо шайыхгъа, устазгъа къуллукъ этеген бола деп эсине гелемисе ярай. Шондан таба чыгъамыса ярай булай соравлар да. О шайыхлар, устазлар оьзлеге къуллукъ этдирмек деген не затдыр о? Устазланы устазы Пайхаммар алайгьиссалату вассалам, шайыхланы шайыхы. Огъар Аллагьу Таала Къуранда айтгъан: «Иннака ла тагьди ман агьбабта, валакинналлагьа ягьди ман яшаъу», – деген. Сен, деп айтгъан Аллагьу Таала шонча уллу пайхаммаргъа, ондан сыйлы адамны Аллагь яратмагъан. Сен сюйген адамны тюзлеп болмассан, деген. Тек Аллагьу Таала тюзлер оьзю сюйген адамны, деген. Бирдагъы гезик Пайхаммар алайгьиссалату вассалам къолуна дагъы хумну алып, капирлеге багъып чачгъан болгъан. Шо гёзлери шо хумдан толуп, шоланы тозулгъан шолар. Шонда да Аллагьу Таала айтгъан: «Ва ма рамайта из рамайта, валакинналлагьа рама», – деген. О ташлагъанда сен о хумну сен ташламадынг, о чакъаланы, хумну, деген. Ону Аллагь ташлады, деген. Инсанны гьюнери бармы дагъы? О ондагъы йыракъдагъы кёп, нечесе юзлер, минглер булангъы халкъны гёзюн толтуруп боламы инсан бир увуч зат булан шулай ташлап? Шону айта Аллагьу Таала, шо сен ташлагъанда сен ташламадынг шону, Аллагь ташлайды. Пайхаммарлар йимик, устазлар, валилер йимик, Аллагьны бир этеген, Аллагьгъа ортакъчы тутмайгъан адам дюньяда бармы экен? Ёкъ да ёкъ, болма да болмас. Оларда ширк деген зат къайдан болсун? Ширк деген зат не затдыр? О чу Аллагь оьзюнден гечмейген гюнагь. «Инналлагьа ла ягъфиру ан юшрака бигьи ва ягъфиру ма дуна залика лиман яшаъу». Аллагьу Таала гечмей оьзюгер ортакъчы тутгъан адамдан. Дагъы гюнагьдан, не гюнагьдан да Аллагь гече деп айта. Валилеге, устазлагъа ширк деп сёйлеп къойма ярай. устазлар, ширк, Аллагьгъа ортакъчы тутгъан деп. Бар. Дагъы, дагъы арлагъа къаламы, шу эки аят таман тюгюлмю? Сен тюзле, сен сюйген адамны сен тюзлеп болмайсан. Аллагь сюйген адамны тюзлей дей буса, Аллагьу Таала оьзюню сыйлы пайхаммарына. Шо сени ташлагъанда сен ташламадынг шону, Аллагь ташлады дей буса. Аллагь арек этсин адашмакъдан. Бир, эки, уьч жумалар алда айтып гетдим, Абу Язидил Бастами, разияллагьу ангьу. Къарагъыз, валилер нечик адамлардыр, не юрекдеги адамлардыр. Абу Язидил Бастами айтгъан: «Амалу загьиди фид дунья аль-карамат ва фил ахирати аль-макъамат. Ва амалул арифи фид дунья бакъаул имани маагьу ва фил ахирати аль-афу», — деген. Бу сёзлеге къарагъыз сиз. Она валилени юреги шолай бола. Ибадатчы гишини умуту деген дюньяда караматлар излей о деген. Оьзюне бир аламатлар сюе о деген. Ибадатчы гиши, шо ибадатына аркъа таяйгъан гиши. Ахыратда бир уллу даражалар умут эте деген. Амма Аллагьны таныйгъан гиши, Аллагьны валиси, дюньяда иманымдан айрып къойма, Аллагь, деп шону тилей. Ахыратда, Аллагь, менден геч деп шону тилей. Ахыратгъа умуту гечмек, дюньяда умуту иманындан айрылмай къалмакъ деп айта. Муна валилени юреги. Не ширк бола мунда? Шолай юреги булан адам болса, шогъар да ширк десе, дагъы не бола? Она таза Аллагьны бир этген адамлар, таза Аллагьны таныгъан адамлар. Аллагьгъа нечакъы ювукъ болса, шончакъы бек къоркъа Аллагьдан. Пайхаммар алайгьиссалату вассалам айта: «Инни аъламукум биллагьи ва ашаддукум хашятан мингьу». Аллагьны мен барыгъыздан да бек таныма да таныйман, билме де билемен. Барыгъыздан да бек Аллагьдан да къоркъаман, дей. Мен пайхаммарман деп оьктем боламы? Бары да халкъдан бек къоркъа пайхаммар Аллагьу Тааладан, оьзю, Аллагьу Таала оьзю зат этип къоярмы экен, оьзюне ачувланып къоярмы экен? Бугюн, Аллагь буюрса, 15-инде июль айны, 2005-нчи йыл, Пайхаммар алайгьиссалату вассаламны гьадислеринден уьч гьадис. Гьадис дегенибиз Пайхаммар алайгьиссалату вассаламны сёзлери. Биринчи гьадис Сагьигьул Бухариде бар, токъташгъан. Бир гиши, Абдуллагь деген, оьзюгер адамлар эшек деп, шолай ат да такъгъан болгъан огъар. О Пайхаммарны кёп кюлетеген гиши болгъан. Шолай бир масхарачы гиши болгъан буса ярай, Пайхаммарны кёп кюлете болгъан. Пайхаммар алайгьиссалату вассалам бир гезик о гишини дагъы ичгенде огъар чубукъ да урдургъан болгъан. Бирдагъы керен шолай ичип тутулуп, бу дагъы да бугъар чубукъ урдургъан Пайхаммар алайгьиссалату вассалам. Ичген гишиге шариатда 40 чубукъ урмагъа тарыкъ. 80-ге ерли де ихтияр бар имамгъа. Дагъы бирдагъы керен шолай гелтирип бугъар чубукъ ургъан заманда адамланы бириси айтгъан дагъы: «Аллагьны налаты болсун бугъар, не кёп бу ичип, булай зат этди бу», — деп, шолай «Аллагьны налаты болсун» деген бир адам. О заман Пайхаммар алайгьиссалату вассалам айтгъан: «Бугъар налат бермегиз, Аллагь гьакъ учун, шу Аллагьны да, Аллагьны элчисин де сюе», — деп айтгъан. Бу кёп тамаша гьадис бу. Мундан англашыла, къардашлар, адамны юрегине гьукму этмеге ярамай. Адамны юрегин бир Аллагь билсе тюгюл, дагъы гиши билип болмай. Адамны юрюшюне къарап, шогъар гьукму этип къоймагъа ярамай, шу яхшы адам, шу яман адам деп. Юрегин бир Аллагьдыр билеген, шону англата шу. Гёресиз, бу ичип, шолай оьзюню такъсыр эте буса да, Пайхаммар алайгьиссалату вассалам бугъар шагьатлыкъ этген, бу Аллагьны да, Аллагьны элчисин де сюеген адам деп. Шолай болгъанда, дагъы адамны бир гюнагь эте деп, шону эниш гёрюп, тёбен гёрмеге ярамай. Шариат юрюледи буса, шогъар тийишли такъсырын этме тарыкъ. Ичген гишиге она урагъан 40 чубукъ, урлагъан гишини къолун гесе, шариатны юрютме де къоймагъан сонг, гьали бизин заманда йимик, шогъар болагъан насигьатын эт. Валлагь, къардашым, шу сен этеген зат Аллагь сюймейген, Аллагь ачувланагъан гюнагь иш. Аллагьны алдына биз тангала барып эретурабыз. Аллагьгъа къаршы ишни, Аллагь сюймейген ишни этме деп насигьат эт. Дагъы о ёкъда, Аллагь, шуну тюз ёлгъа сал деп дуа эт. Муна шулай болма тарыгъын англата Пайхаммар алайгьиссалату вассалам бусурманлар бир-бирине. Экинчи гьадис. من أحب أن يتمثل له الرجال قياما فليتبوأ مقعده من النار. رواه أحمد وأبو داود والترمذي والحديث صحيح. Пайхаммар алайгьиссалату вассалам айта: ким сюйсе адамлар оьзюгер эретуруп, дагъы оьзюню къаршылагъанны, шо адам жагьаннемден ерин онгарсын деген. Бу гьадисден англайбыз, абур-сый сюймек уллу гюнагьлардан. Оьзюнг бажарамысанг, башгъа бусурманлагъа абур эт, сый эт, огъар сагъа савап болур. Неге Пайхаммар алайгьиссалату вассалам айта: «ليس منا من لم يوقر كبيرنا ولم يرحم صغيرنا». Бизден тюгюлдюр уллуларыбызгъа гьюрмет этмейген, абурун-сыйын этмейген, гиччилеге языкъсынмайгъан деп айта. Гишиге болагъан абурунгну, сыйынгны эт. Амма сагъа абур-сый сюймек шу уллу гюнагьдыр. Оьзюгер гишиден абур излемек шу жагьаннемден ерин онгарсын деген шогъар Пайхаммар алайгьиссалату вассалам. Шонча да шолай затдыр оьзюгер абур сюймек. Неге оьзюгер сен, гиши сагъа абур этгенни сюемисен, сени юрегингде уллулукъ барны аламатыдыр шу. Уллулукъ Аллагьдан къайры гишиге ярамас. «الكبرياء ردائي والعظمة إزاري», – дей Аллагьу Таала гьадисин къудсиде. Оьктемлик мени гёлегимдир, уллулукъ мени шарбалымдыр деп айта. Ким олагъа ортакъчы болма къараса, мен ону жагьаннемге атарман деп айта. Биревню барып гёлегин алмайлансанг, уьстюне гийген шарбалын алмайлансанг, сени йимик гишини нечик эрши затдыр? Сен чи сени яратгъан Аллагьны гёлегине, шарбалына ортакъчы болмайланасан, юрегингде уллулукъ бар буса сени. Аллагьу Таала къоямы о гишини? Уллулукъ да, сыйлылыкъ да бары да Аллагьгъа хасдыр, бир Аллагьгъа тарыкъдыр. Оьзюгер адам абур-сый сюйсе, шо Аллагьны гёлегине, шарбалына ортакъчы болгъан, давчу болгъан адамдыр. Аллагь сакъласын, я Аллагь. Уьчюнчю гьадис. Бу гьадисни биз Абу Давуд риваят этген, токъташгъан гьадис. Пайхаммар алайгьиссалату вассалам бир гюн, Анас деген асгьаба айта, радияллагьу ангьу, Пайхаммар алайгьиссалату вассалам бир гюн чыкъды дей, бизин булан бирче бир яхшы, арив ишленген, бийик этилинген уьйлени гёрдю дей. Пайхаммар алайгьиссалату вассалам айтды дей: «Бу недир?» – деп. Къырыйындагъылар айтды дей: «Палан гишини уью шу», – деп, Мадинадагъы бир бусурман гишини уью деп айтды дей. Пайхаммар алайгьиссалату вассалам сёйлемей къойду дей. Сонг шо уьйню еси гелгенде, дагъы Пайхаммаргъа салам берсе де, Пайхаммар алайгьиссалам бугъар бет бакъдырмагъан эди. Шолай бир нече керенлер этди дей. О заман о гиши билди дей, оьзюгер Пайхаммар ачувлангъанны, оьзюгер Пайхаммар арт бергенни. Сонг бу ёлдашларына кант этди дей. Яни, шулай Пайхаммар магъа алышынып гёремен, не иш бар экен деп. О заман булар айтды дей: «Олар бир гезик шулай сени уьйлерингни гёрюп ахтаргъан эди, сени уьйлеринг деп айтгъан эдик де, айтгъан эдик», – деп айтды дей бугъар ёлдашлары. Шо заман бу гиши барып уьйлерин бузду дей. Ер булан тенг этди дей уьйлерин. Сонг бир гезик Пайхаммар алайгьиссалату вассалам бир гюн чыкъгъанда баягъы уьйлени гёрмеди дей. «Къайда о уьйлер?» – деп сорай дей. Биз айтдыкъ дей: «Олар шулай кант этген эди, Пайхаммар магъа арт берген, магъа ачувлангъан буса ярай», – деп. «Шулай айтгъан эдик биз, шо уьйлени сеники деп сорагъанда айтгъан эдик», – деп, «гьали бузду шо уьйлени», – деп айтдыкъ дей биз. О заман Пайхаммар алайгьиссалату вассалам айтды дей: «Гьар ишленген уьйлер шону есине азапдыр, чарасызгъа оьзюгер тарыкъ чакъы тюгюл эсе, артыгъы азапдыр», – деп айтды. Бу гьадисден англайбыз, гьажат къадардан артыкъ мина тикмек, уьйлер тикмек оьзюгер азапдыр шо гишиге. Биревлени гьали бизин шагьарда уллу къалалар бар, уллу ишлер бар. Биревлени дамагъы чыгъа буса ярай, къара. Машалла, не яхшы арив эркинлиги бар адамдыр деп. Дамагъы чыкъма тарыкъ тюгюл, огъар къайгъырышмагъа тарыкъ. Яни шунча акъчангны харжлап, азап сатып алып къойгъан экенсен сагъа деп къайгъырышмагъа тарыкъ. Аллагьу Таала эшитген гьадислерибиз булан амал этмеге Аллагь тавфикъ берсин. Пайхаммар алайгьиссалату вассаламны артына, ёлуна тюшюп иман булан дюньядан чыгъып, Пайхаммар алайгьиссалату вассаламны шапааты булан женнетлеге гирме Аллагь насип этсин. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته.